Chwng tini press meet rimani aboni bagwino je chwng saimankha thanai 23 tarikho bo chwng kaisa chini Tripura hani kaisa party tongo, IPFT. Tai borok aphuru bo chwng boni clarification rwnani wng tongmani rwjakya. Tai o swkango 23 tarikho bo nukha kaisa news channel bisingtwi je borok press meet khai samani aro chini IPFT ni general secretary, je IPFT ni general secretary, chini respected leaders, senior most leader borom gwnang Obor Debbarma je samani. Aboni chwng kisisa clarification rwnani muchungo, aboni bai chwng tini nokno rimani. Kok khe hai se, chwng abono sathai kwlaio je TSF kwbangma demand khaikha, technical universities, medical college, amtwi hai demand khaimani twi borok abono khe kisa kok sakha. Aboni bai chwng clarification kisa rwnani tai inner line permit ni twi nai bo borok je sai tongmani. Aboni kisa clarification bai rwnani bagwino chwng tini press meet khaimani. Chwng saimano TSF to kun dino phano tabuk phano je separate state ni against bo thangya, tai TSF bo naio separate state no. A jaga chwng nukha borok kwbangma kok silchai sai tongmani. 23 tarikh o haino sao Delhi o thangphuru borokni je 23 tarikh o Delhi o. Aboni pore swkango borok haino hai sai tongphiro. Tabuk khe chwng bono sana muchung clear, separate state TSF bo naio, naiya wngya. Tobo khe separate state mai swkang to chini borok khe ki poriya tong sinai. Chwng medical college nai tongo. Medical college demand sankha. Chini thanai 17 tarikh ni chini demonstration no. Borok aborok no twi nai khub kok sai tongo. Technical university, technical college, medical college, university tumani chini bai tam chaya wngkha Tiprasa ni bagwi. Dophani bagwi, Tiprasa rokni kahamni bagwi no je technical college, medical college rokno chwng TTAADC area o set up khlainani, establish khlaina bagwi nai demand tongmani. Kintu je chwng chini borok rok separate state maya sakhe chwng ki poriya tongnai? Chwng o je sanmani demand to chaya wngya, kaham. Separate state maya swkang chwng establish khlaina nango. Medical college, technical, tai university kwbangma establish khlaina nango. Tai bo inner line permit ni kok bo sao. Inner line permit o chini bai hamya wngya, kaham. Tabuk jora twi nai naikhe abono sana muchungo je TTAADC ni area o under o chwng nugo tabuk bo je Tripura ha o hapjak, illegally hapjak foreigners rok, illegal immigrants, specially Bangladesh, je neighboring countries ni Tripura settle wng tongo borok. Tripura o document nao, illegally document nai tongo government ni hoite. Nawi no document bai TTAADC o habwi tongo. Inner line permit tongkha khe borok freely babe movement khai manglak khamu. Kaisa act tongkha khe kebo freely babe movement khlainani TTAADC area o possible aswk wngla khamu. Kwbangma se omtwi hai jano tabuk TTAADC ni, TTAADC area bisingo no wanjwi bosongni borok, sorry, jeta illegal immigrant rok settle wng tongo. Hwnkhe chini abono chwng naio je inner line permit tongkha khe protection wng khamu. Inner line permit chaya wngya. Inner line permit o kaisa common issues North East ni bagwi. Taibo chwng saimano je 1949 15 October ni pore tongnai rok se oroni je chwng oroni je legally citizen wngnani. Hwnkhe TTAADC o area tongnai kwbangma 1949 ni pore phaijak rok, borok to oroni je TTAADC ni under tongnani kok ya. Kwbangma no doubtful voters mansi, D category so mansi, D voters man. Haini bagwi no amtwi no protect khainani chwng nuk tong kwbangma tabuk yang thang tongo, oro thang tongo, TTAADC ni area o berai tongo borok. Movement freely khai tong mano. Abono protection rwna bagwi inner line permit nango. Tai inner line permit chwng inner line permit mankha khe to entry point jeta TTAADC hapnani area o entry point rogo tabuk aro rogo gate kwbangma swlamwi just national highway ni under gana o within the range of 100 meter, 200 meter, amtwi hai kinaro kaisa entry checkpoint tongkha khe aro hoite no pura nai mano. Kaisa registration cell hai khlai bo borok ri mano. Hwnkhe aboni bai inner line permit chwng protection nango. Inner line chwngno abo kun bai chwngno hamya ya. Aboni bagwino chwng abono clear khaina muchungo bongno je inner line permit medical college samani abo sini bai hamya ya, TSF kun dino phano tabuk phano separate state ni bagwi bo against thangya. Aswkno hambai. Hwnkhe bo je IPFT ni je GS Okul Debbarma je samani tam tam no nongno selaini kok saka? Na, bo to kwbangma saka oro je TSF rok hai sanu medical college, technical college sanu separate state, separate state ni tam tam bo abini kok khnakha, video nukha je bo sai tongo TS amorok to kaisa TTADC thangphano abo buni control thanai, amtwi rok thanai so. Thik to TTADC o chwng tabuk separate state maya sak, je chini separate state wngya sak to chwng porna to nangnai bwlwi. Chwng bongno abono clear khlaina naio. Karon chini students rok nugo chwng kwbangma medical pornani bagwi phataro ma thango, agency mai khe phataro ma thango, private o ma pori tongo. Hwnkhe medical college, technical college, tei kaham kaham phaikhe sob se borok porna bwlwi phataro thangya wngwi. Karon bono chwng clear khlaina naio je, je technical college o medical college samani abo chini bai kaham no. Tei kaisa swngmung, tabuk norok khe je chini dophani bagwi je demand nangmani, chwng abono clear khai naio je technical college, medical college nango TTADC area o. Tai TS abono chwng bono clear khai naio je technical college sanma bai, medical college sanma bai je Tiprasa rok, je TSF rok separate state sanya hwnmani abo total chaya. Je chwng bono clear khai naio TSF o separate state no naio. Tei kaisa swngmung, TISF rok bai khe nongni TSF rokni bahai thangsa wnglaimani tongna, bahai abo hai rokni twi kisa kubui sa. TSF totally independent student organization, ang puila clear khainai. TSF fully independent, 1968 ni simi songchajakmani 25 October o. Bo dophani bai samung khai phaio. TSF ni abono je bini aims and objectives tongo, bini ideology tongo, bini constitution tongo, a principle no twi no TSF chwng samung khlaio. Hwnkhe aro tabuk sana kwlaio TSF je chwng bubagrano support khaio, aboni kok ya, chwng election ni swkango, election paimani yagulo bo chwng bubagra bai bubagrano support khaio sajak. Tai support mane no physically, mentally bebak no rinai chwng samung khlainai tiyar tongo sajak aphuru. Hwnkhe abo hai kheno chwng even chwng bono kok salai resolution bo rwjak je TSF bubagra tai Tipra Motha, special Tipra Motha bai chwng samung khlainai hinwi bo rwjak bono. Hwnkhe aro tabuk swk chwng chini Tipra Motha no chwng tabuk samung khai tongo, tabuk kunu withdraw khaijakya, bo bai chwng samung tangwi tongo. TISF rok bo tabuk bo bai Tipra Motha ni twi no party twi tikhlaijak hwnwi se, abo bai khe bwswk rok twi samung khailaimani phelai tong? Nadi amo janja songothon tongo, janja songothon principle bai cholinai. Aro borok khulukna muchungkha, amo boni rights tongo borok khulukmani. Aro chini kunu comment kwrwi, comment khaina bo thangya. Amo borok no rwthung reply. Karon chwng to thansa khe samung khlainani, bubagra thansa samung khlainani, abono nai tongo. Chwng khaibo tongo. Khana boni je program narwai tongphai hwnwi aro kheno ki jogdan bo bai rwini de? TSF to totally aro involve tongla, kamai TSF bini own independent, amo bongni organization matter, borok samung rwgwi tong, borok khai tong, amo bong bepar, ebong TSF to aro participate khaina thangla.